Hapon na! Pinky on mo, baby na! Alas 3 na, oras ng I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky on mo sa DZGB. Pinky on mo! You're so hot, teasing me. Come with your fire, Spirit. Come with your fire, Holy Spirit. Come with your fire, Holy Spirit. Come with your fire. Come, Holy Spirit, let the fire fall. All right, let your fire fall. Come Holy Spirit, nangatugang na iba po sa tuyang presentasyon ngayon na hapon tayo nigdian sa tuyang mga amiga. Ma-diseminar kita ki informasyon, may kinaraman po sa Pentecost Sunday. Sa aga po yan, mga tugang June 8. Yan. Hunyo 8. Magayon no, nangala. Mga tugang sa aga tabi yan. Kaya po nigdi si Ate Jean Alibin and Sister Ami Bulinas, mga tugang ang mataunin informasyon sa tuya gabo. May kinarama po sa aktibidad na ini. And syempre po, sasabuton ta, anong Pentecost? Ano po ang mga background, mga tugang na buda nata kita na mga lay, dapat na sa tuyang taon ang kiimportansya ang Pentecost na ini. Gura nyo ikahalaga sa tuya, may kinaraman sa Kristiyanong pagtubod o Katolikong pagtubod. Nata po ta dapat natong isilibrar ng God ini. Pero inutong mga tugang ang mangyari po sa aga, dumantabi sa Legao City. Inutong ko na Sister Ami. Good afternoon, Sister Ami. Welcome po sa tuyang programa. Ay, pakita rin na di po sa microphone. Yan. Iranin mo na muna. Sige, pwede mo pong alsaw niyan. Yan. Alsaw mo sana po. Yan. Tagari, horarayo ka. Yan. Sige po. Dahil na digdisup dati. Wala na susi. Ikano pa doon sa pindutan niya. Yaw na po sa kuya. Sige po, iranin mo lang po. Okay po. Yan, sige po. Good afternoon po. Good Kumusta? Long time no see Long time no Afternoon, talk. Brother Henry. Oo. Yung nga ni, Mm. medyo napungaw na ako sa imo. Kaya Yun nga, namiss ko man talaga ika. Kumusta po? Greetings muna sa mga listeners tatabi. Okay. Magayon po na may oportunidad naman kita magtiripon digdi sa DCGB. Opo. Sa tanganing masabutan ta kung ano na naman ang mangyayari sa Opo. sa aga, June 8, Yeah po. na dakulang selebrasyon kang Pentecostes. Yan. Dahil ka man pati nagugurang. Pero may kayo Thank you. Alam hindi kita din nagkilingan. Pero may iyo. Ang Holy Spirit. Iba talaga ang Holy Spirit. Pag iyaw sa mga Holy Spirit, glaring ang buhay. Ano eh? Iyo po. Wala ang pagkatao mo. Kung talaga ganun. Parang nagliliyab. Sabi nga ni, glaring ba Iyo, siya? always happy. Yes. Yan ang point naman. Opo. Thank you. Ay, sige po. Sister Jean, Ami, Jean Alibin, Marain hapon po. Welcome sa Alright, tuyang programa. maraming hapon naman po kayo, Henry. Maraming hapon po sa Indogabos, mga kahimanwa, sa satuyang programa ni Kuya Henry. Yes. Opo. Sige, diretso na po kita duman sa mangyari po sa aga. Ate Jean, ano po ang mangyari sa aga and ano po ang entire preparation ta po sa aga? Go ahead po. Alright, sige po, ako na muna kainita. Yes, oo. Kami man sa nagparagibo kayo. Yeah. Sige Hindi, daw. at magnasa At na. least ma-share ta sa mga nagdadango. Iyo Okay. po. Sige po. Siyempre po, kay puwan tango ng magtugon, Kuya Henry, Yes. aratab ng God. Ng God. Iyo. Opo, tapag Opo. puon kang alas 8 in punto. Mapuon kita. Mapunto, gusto ko iyan. Yan ang punto. May pwedeng ihalat yan. Dahil pwedeng ihalata, Yeah. ma-opening remarks tulos si Father Levy. Levy kita sol. Opo, Ayan. Father Levy Kitasol. Opo. At 8 o'clock, opening and welcome remarks ni Father Levy. So kung day po, sumalilate ka iyan, dahil Opo. ang ma-welcome ni Father. Yeah. Si Father Levy, ano pong posisyon niya sa commission? Siya po sa ngunyan ang Diocesan Commission on Ecclesial Communities Chair. Opo. Saan po na parokya si Father Levy? Di ko na Duman po sa St. Vincent sa Biga. digdi sa Bigaan. Opo. Iyo. Okay. So, siyang opening program. Opo. Okay. I mean, opening Remarks. Remarks. Okay.
Sige po. After kang opening remarks, magkakaigwa po ki welcome songs and joyful animation from the group of J-Lo, Oh. Jesus Light of the World Wow. group. Okay. Yan. Okay. Barbarayli naman po kita. J-Lo, Jesus Light of the World. the World. Pag-una ko si Kwan, si ito. So, Day na. iba, so para kanta sa iba man pala nito si J-Lo. Si J. Iyo. Jesus Light of the World. Opo. Okay. Sige po. Si J. Lopez. Okay po. And then, pagkatapos po kay yan, yan, si Sis Ami na mapaliwanag kung paano nagpuon. Live presentation po Aram ini. na aramin ni Sister Yes, Ami. opo. Di ba, pagkapuon-puon ng God, yaw ka. Oo, narumduman ko. Pirang taon na pala ni Tabi, Sister Ami? 15 years na. 15 years na ano? Nagpong kita Iyo. 2011. Iyo. Ining dayo si San Pentecost na ini. Iyo po. Opo. Sige po. So, yaong ka po duman. Si ikan mapaliwanag. Iyo. Siya ang mapaliwanag. Yaraong kita duman. Tama. Nag-review po ako kang mga nangyari. Wow. Wow. Compiled ini. Haloy naman pala na Haloy di. po. Okay. Sige po, si Ate Jean. Opo, yan. Live presentation po yan, kang brief history, kang Pentecost celebration, digdi sa Opo. Satuyang Diocese. Mhm. Then, after kaiyan, apo doon naman po siguro po, si Father Christian Busita para sa Bible enthronement. Okay. Si Father Busita. Christian po, ang samuyang EMC chair. sa Okay. ngunyan. Ano pong EMC? Ecclesial Movements and Communities. Ayun. Okay. Siya man kuan sa Bible enthronement. Okay. Opo. Sige po. Mhm. Yan, and then, Sabay si Mama Mary. Oo. si Sai po? Si Mama Mary. Yes. Oo. Pagkatapos po kang Bible enthronement, ma-offering na po kay Mama Mary kang ano yan. Ayun. Mga burak, kaya. May flower Opo, may offering. flower offering Sa po. image ni Mama Opo, Mary. sa image ni Mama Our Mary. Lady of Salvation. Ayun. Okay. Sige Alright. po, Ate Jean. And then, syempre, ini na po so ano yan? So, acts na ano yan? Papresent man po kang group kang El Shaddai. Yung Okay. praise and worship po. Ayun. So acts isa dayan ma-present ka boss. Opo. Itong ano nga Yung so, adoration, acts? Adoration, contrition, Thanksgiving, and supplication. supplication. Itong ko ba Sister Yeah. Ami? Oo naman, oo naman. Taga ito kan sa programa tano. Iyo, sa kaulit-ulit. Yeah. Oo. So, ang gusto sabihin, may Iyo. may tutun Pagming nasa isip ko eh. Until practice ko yan sa harong. sa prayer. Iyo Pag po. nagangadji kami. Oo. Okay. So ano pa tabi, Tangan Ate nila. Jean? Ayan. Pagkatapos po kang praise and worship, ini na po, so keynote address naman ni Monsignor Crispin Bernard. Ayun. Si Monsignor Chris pala ang speaker duman. Yes po. Okay. Mhm. Ayan. Ano Then, may tema po kita para sa Pentecost na itatalakayo ni Monsignor Chris. opo, ang tema ta po yung be joyful in hope, patient, Be joyful opo, in hope, in hope. patient in affliction, Okay. faithful in prayer. Oh, yun. Yan. Okay. Hali po yan sa Romans chapter 12. Opo. So meaning, hindi Verse po ang 12. tama ba? Garo digin nakaangklaan magiging talk ni Monsignor Chris? Actually po, sir, pangkabilugan? Ang pangkabilugan po ito. Oh, Pero ang opo. ang direction po tinauman ni Bishop Bongs. Okay. Susugman po duman sa direction kang diocese na iyo ang biniyayaan, inantabayan, Oo. inaantabayan, Oo. asin sinusugo. Wow. Oo. Ayan. Yeah, okay. Sige po. Mhm. Pagkatapos po kang keynote address, Mhm. may mga testimony givers po. Ayun. Ayan. Sinta po sumataoning. Ano yan? Pero po sumataong Tulo testimony. po. Sigun po duman sa tulong topics nito, biniyayaan. So blessing, biniyayaan, ano pa po? Blessed, inaantabayan, Inaantabayanan, inaantabayan, Ano po? tapos sinusugo. Sinusugo. Ining tulong ini, may tulong mataram ka ini. May tulong Tao. pong mataram. May ideya ka pa kung siya. No, secret na muna. Ay, itaw Pwede ko na, na. pwede na. Sige daw, sige daw. Tani magduruman Sisi, sinda. kung tulong ini na Siyempre sa biniyaya. madanog. Taaramon mga sharing na nakaka-inspire iyan. Yes po. Diba? Bako manangulugan na ngaya, so nagtataram diyan talagang yun na so pinaka malinig, di ba? So ginibo niya, nakaka-inspire dito kung paano Yes. siya na-convert, di ba? Sister Iyo Ami? po, iyo po. Na-convert ang sayang pagkatawo sa pasisiring sa mahal na Diyos, Opo. di ba? Okay. Digdi po Sige sa po. biniyayaan, ang
share dyan, sina Sister Agnes and Brother Jerry Shapno. Agnes and Jerry Shapno, opo, mag-ago. Kaya bid ko ini. Midbid Pag mo po nahiling ko ini, matandaan ko. Yan, Tanda ko ini. Okay. Sige po, okay. Pero syempre, ano yan, kapatid mi siya sa Couples for Christ. Iyo. po. Tanda ko ano. Yan. Pamilyar sa ko anong pangaran mo na apelyido. Oo. Kinuha po sinda kasi bukod sa clusterhead sinda sa Couples for Christ, sinda po talagang very active sa sakop organizing. Although bako po sindang head sa sakop, pero grabe ang sa indang tigigibo, Brother Henry. As in, mahiling mo so pigduruman indang mga bulod, mga sapa, mga salog Grabe, na no? tigaragihan. Kaibahan si Father Tony Pet. Ayun. So ito naka-inspirar Yes para po. sinda ihiras ang sendang apostolate na ito Yes, sa tuyang mga kababayan. Explain Very naman good. siguro kung ano ang sakop. Ano ang sakop Yan. Ang tabi? sakop po, yung ang aminin kang sakop literally sa radit na komunidad nin pagtubod. Yan. Kaya pa nag-iikot siya Opo. sa mga komunidad, ito ang naging kuninda. Tama ba? Ito naging basa nila sa pag-ikot sa mga lugar diyan sa tuyang diocese. Opo, yung pang purpose ninda sa pag-ikot. Ganun po yun, sus, ito po bagang, BEC. Yeah, small community Opo. na Ngunyan, sakop nagkakaminuutan. na siya. Nag-BEC kami kansi sa Wow. one preto, gari 15 days kami kan sa Lubao, Pampanga. Mm. Kaya di ba kami ni Ma'am Brenda? Opo. Kaya may ideya kung anong BEC. Okay. So, magayon iyan. Magayon. Halos araw, duman nakaangkla itong pigigibo. Halos pareho. Itong pigigibo kayo na sharer tatabi sa aga. Yes po, opo. Wow, very Kasi actually po, ini po ang bunga kang Pentecostes. Yes, Sa mga yes. trabaho mi na po. Iyo baga, Iyo baga. Okay. Sige po. Ano pa tabi? Ayun. Sa Inantabayan. Sa Inantabayanan. Si Ma'am Ophel, ma'am po. Ofelia Vega. Alalang midbidong ko Lalo ini. na. Taga Bicol University ini. Ano nga siya ngunyan si Dr. Ophel? Sa ngunyan po, sa Legion of Mary siya, pero naging active po siya sa as regional coordinator kang Divine Mercy. Ayun, iyo Yan. mananggan. Dr. Ophel Vega. Opo. Siya ma-share ka ini. Yes po. Siya sabi, Inaantabayan. Inaantabayan. Okay. Sige po. Okay. Sa sunod po. Sa Sinusugo, si Brother Tony Serafika kang El Shaddai. Ayun. Okay. Garmidbid ko man ini. Kan man. Puros mamidbid. Ang mga grupo-grupong ini. So, tulong ini, ma-share. Opo. Kasi nag-experience Opo. siya. So, after ni Monsignor Crispin Bernarte. Opo. Okay. Sige po. Ayan. So, pagkatapos po ninda, break na muna para sa preparasyon kang banal na misa. Iyan. Okay. Yan. Sige. Sisipan mamisat. Ang mamisa naman po si Bishop Bong. Ayun. By So, kung yan, mga anong oras na po yan na mass? 10:30 na po. 10:30 10:30 hanggang alas 12 na po. Ayun. yun. So, matapos kitang 12. 12 tabi. o'clock Okay, po. Opo. Pig-sit ko ba yata? Ay, no, Jerome, Sarah, magpotocopy ka kaining programa ni... Ay, itaw ko na po. Ay, iniwala maray ko na po patabi. inyo. Tayo Opo. ipapost ko na po diretso. Opo. Tayo nga ipahiling ipaposta na sa DCGB News Online para po mailing. Okay, so yan tabi ang magiging kwan. Balikan tatabi Ate Jean Sutap so theme for this year's Opo. Pentecost celebration. Ano nga ni po ito giraray? Be joyful in hope, patient in affliction, faithful in prayer. Yan. Natapot ito na pili na theme. Hali pala ng sa Romans. Opo, chapter 12 and Chapter verse 12, verse 12. Opo. Natapot ito na pili. Base sa giya ni Bishop ini. Si Father Levi po. Father Hindi yan ni Levi. Father Levi. Yung po Okay. so sa iyo, nagpasabong. Yun po ang national theme. Apo. Yun po ang halagang Pilgrims direksyon. of Hope. Okay. So, National- pangkabuuan na theme. Opo. Pilgrims of Hope. Wow. Okay. Ganun tangugan mga Pilgrims of Hope na yan sa mga term haling Vatican, tama? Iyo po. Yes. Pero yan, opo. Yan ang magiging national theme kita madigo man kita kilocalize pero nakaangklaan duman. Opo. Ayun. Dyan, Okay. ka-anchor. Ano pa tabi Sister Ate Jane? Yun po kasi ano yan, ang pagmati mi po bagasang yan kasi ang kami mga misyonero sa tuyang ano yan diocese. Ang minsan nakakamati din kami ng mga kapagalan. Iyo, natural. Tao ba kita? Opo, oo. Pero pag
pag kiniblit ka kang Holy Spirit, di ka rin makasayo Correct. Kaya po Di ka talaga sa makasayo, totoo ma. lang. Oo. Mga kapaganan, kadipisilan. Yes, Tapos yes, kuminsan yes. may mga mga kauyaman. Oh, normal bilang tao. Conflicts. Correct. Pero pag yaw na po ng banal na spirito. Oh, yan. kaya nang pagsaroon Oo, kita maski may mga may mga misunderstandings Opo, may mga confusions misunderstanding. paminsan. Opo. Okay, totoo po balikan taga Sister Ate Gina. Sige Dili po. po kita sa history kang Pentecost para masabutan po nindo mga tugang. Sister Ami Bulinas, sa pagkapuon-puon ka mga radio programs, kasabay-sabay ko po ini kay ito, tabi, and ipapaistorya ta sa inyo. Ano ang Pentecost, tabi? O Pentecostes? Ano po ang istorya, tabi, sa likod ng kaan, Sister Ami? Ayo po ini Brother Henry. Opo. Nagpuon baga kita kining mag-celebrar kang Pentecost Opo. kang 2011. Yeah. Kaya 15 years na po iyan nakaagi. Paano ang sa pag-obserbasyon tabaga digdi sa pag kang Easter Opo. season. Ang paguna kan mga tao, ang Easter nagtatapos sa Easter Sunday. Okay. Yung mga gari paano yaon diyan so Holy Week, so gabos na mga pigigibot akong Holy Week. Tapos pag Easter Sunday, nabuhay na si Kristo, gari tapos na so Easter. Yeah. Pero bako pa yan. Okay. ang katapusan. Iyo man ang ganun, no? Oo. Taang ko baga ang misteryo baga na tapos ang So pag abot ni Kristo dito sa mundo, so sa iyang mission Oo. was to tanganing isalbar kita. Opo. Sa sa anong paagi sa inyang pagsakit, tapos magagadan, mabuhay liwat pagkatapos kang tulong aldaw. Yeah. Tapos 40 days po Opo. iyo ito sa piyesta kang Iyo. Ascension. Yes. Tapos, yes. Oo. pinanuga niya na after the Ascension, so pagbalik niya sa Ama, papadara niya sa Espiritu Santo. So, iyo ining pag-abot kang Espiritu Santo, paghilig kang Espiritu Santo sa tuya, iyo man ini sugaring pag mukna or birth of the church. Yun. So, iyo inang Itong 40 days na ito. After kang 40 days, Sister Ami, tama? After kang 40 days Ascension. Oh, yeah. Tapos 50 days or 10 days more. Yeah. Gari, yun na po ang Pentecost. Yes, Okay. yes. After 50 days after resurrection, yun Yes. po ang Pentecost. Yes, So yes. yun po yan ang gari katapusan kang Easter season. Ayun. Oo. Okay. So pigdugtong ta po tanganing mautob ng God. So Iyo. the birth, tapos so pagmisyon ni Kristo digdi so pang mga sa iyang mga milagrong pigibo, Opo. sa iyang pagtukdo sa iyang mga alagad, sa mga apostol. Tapos after 3 years bagang public life niya Opo. na pagturo. Oo. Okay. So iyon it's pagpuon kan sa iyang suffering na para batikos siya kang mga Pariseyo. Oo. Tapos yun na nga ni ito na he was condemned to death. Ayun. Okay. So yun po tapos nagis siyang pagsakit. Yun na ito ang pig-observe at bagyan sa sa Stations of the Cross. Oo. Opo. Tapos nagadan. Yeah. Tapos after tulong aldaw na buhay liwat. So tapos 40 days pa kumbaga may closure siya. Iyo. Yung mo kung after the resurrection, minali tulo siya. Iyo. Bitin pa baga. Bitin. Kaya nagtinir pa siya sa kinaba sa daga. Yaon pa siya sa daga. Tanganing nagkahiriling siya, may mga witnesses na nahiling girare siyang buhay. Opo. So ito sa 40 days na Yeah. kulon siyang mga Giniribo pa, no? Giniribo pa. Tapos kumbaga
pigtukdoan na talaga niya sa mga apostles na sila na kanita maali na Kaya talaga. pigigayad na inang gigibuhon nindo. Oo. Ta kumaduman na Oo. sa kuyang ama. Ayun, God. Di ba? Iyon. So Harap ito pala na ang sa ta- pag-appoint niya kay Peter Yan. upon this rock I will build my church. Yeah. So yun na po ito so 40 days. So nangyari pala nini after kang tama ba? Sa loob kang 40 days after Iyo. na mabuhay na mag-resurrection tama Sister Ami? Ah, After kang resurrection. ascension, After the before resur- ascension, After the resurrection 40 days. 40 days, correct. Pero itong pagkuha niya kay Peter, nangyari Within that 40 days. days, Iyon. oo. Okay. Tapos yun na nga nito na mabalik na ako sa ama pero papadara ko ang espiritu sa Yes. Tama, garapig sa panahon duman na kita pigusugo na magmisyon. Tama si Sir Ami. kayo yung napungo niya ng direction bagang ngunyan Yeah. Opo. kang mga ecclesial Ecclesial communities, ecclesial communities Yeah. na magduman talaga na dahil kita komportable lang sa tuyang namumugtakan. Iyo. Paano dakul pa po ang mga tawong dahil nakakamit bid kay Kristo. Iyo. Tapos na matukdoan taman sa tuyang May hiras tama. pagbuhay-buhay. Iyo Oo. baga. Maski si Pope Francis nga ni baga pinaluwas niya ang mga padi, di ba? Nabako sa nagsindayaong gisa sa simbahan Ba- dapat magluwas. Iyo po. Magrani sa mga tao. Iyo po. Di ba? Kaya ngunyan, nadumana po, Brother Henry, sa Opo. biblical apostolate. Iyon. So, yun na Okay. po ngunyan ang pinagkakabala. To proclaim God's Yung ka words. naman lang naman ano. Iyon na po ang Yung ka naman pinagkakabalahan doon. ko Iyo. yun So ngunyan. selling mo po, garano ka kahalaga po ini na Pentecostes ining celebration takan Pentecostes tabi sa aga. Iyo kay po Oh. talaga masabutan kang mga tao. Opo. Ang Espiritu Santo baga, Espiritu. So, Yes, di ka yes. nahihiling. Iyo, oh. Pero namamatian tayo if we open ourselves to the Yeah. Holy Spirit, Yeah. namamatian tayo sa tuyang buhay. Yun ang gari nagagiya kung ano ang mga desisyon tang dapat ibuhon. Ikatuloy, tama ba? Sa Holy Trinity, tama ba? Ikatulo. Ikatulo siya ano? Ama, Aki, Espiritu. Yan. Naroon naman ko sa paliwanag kang ito. Saan pa din nag-guest ka ito? Naroon naman sa programa. Ayan dang tulog. Garo electric fan. Gari, so kung kan electric fan baga? Ilisi. So rayo. Iyo. Dahil pwedeng waraan sa raw. Araw ka yan. Naroon naman, basta may pa din naging guest. Naging guest ka. Iyo nga ni. Kaya so Holy Trinity, sa Dipisil- explanation kang Holy. Dipisilo di paliwanag. Ipisilo mo ipaliwanag. Pero pag ang importante yaon sa tuya ito, kung paano tayo open ang saderita. Iyo po. 'Di ba? So kumbaga, ang panahon tangon yan, panahon na kang Espiritu Santo. Iyon. Of course, yaon di magirara dyan sa Holy Trinity. Yes. This is the time of the Holy Spirit. Yes, oo. So ito pong Pentecostes, tama ba? Sabi mo kasi bago, gari ito ang nababasa ko na iling, gari on birth kan sa tuyang simbahan Iyo tabi po. Sister Ami. So digdi Pero paki-explain tabi balikan giraray. digdi giraray Sige sa daw tuyang po. Jesus is. Yeah. Kato baga di araw nga na sitwasyon na pagkatapos kang Holy Week ngayon, pagkatapos kang Easter, tapos Wala na. Wala na. Oo. Kumbaga, tiri po sa Pana, mga tao. tapos na. Di na Orally. kimahugas. Orally, Di na kimahugas kang plato. Di na kimahugas. Kaya magayon man ang ganda igwa kay Pero ang sa Oo. Tuya Bagang simbahan is a pilgrim church, Yeah. naglalakaw. Opo. Kaya, kumbaga, dakulon pa kitang dapat gibuhon. Lalo na sa Pilipinas. Opo. Okay, yugon mo kung preparado daw kita na maging country Iyo baga. na magkakaiwan ng Ni Santo Papa. Iyo baga. Oo. Iyo baga. Oo. Kiri, Oo. ang gusto sabihin, mag-sentro na kita Yeah. kang kinabahan. Oo. So anong klase ang mga Pilipino? Anong Yeah. klase Di ba? ang Kulang bagang Pilipinas? haputan eh. Ano Oo. kaya mangyari? Oo. Kung ang Santo Papa Pilipino? Oo. Di ba? Di ba? Nagkulaon, kumbaga, gabus kita may responsibilidad Yeah. na Mhm. maging, ano yan, model o na Iyo. mahiling na Iyo po. kang bilog na mundo. Iyo po, oo. So meaning po, after kaning celebration sa Penteco, ining Saga, Domingo, ano pang gari sunod? What's next, tabi? Advent na ba? O ano po ang gari? May yan, ordinary time. May ordinary Oo, sa time. ordinary Sa good na naman, maabot na naman so Advent. Ayun. So, oo. Christmas season. Oh, may cycle sana. Oo, may cycle. May cycle Oo. kita. Mm-mm. So, yan ang Opo. duwang dakulat ang cycle. So, Iyon, opo. Advent leading to Christmas. Mhm. So, digdi sa Philippines, gari mas maugma sa Christmas ta. Ayan. Pag-ade. Pero pagkamundag pa sana ito ni Kristo. Yes, Oo. yes. Sa araw ka yan. Tama ba? Kung hilingon mo, ining Pentecostes,
saro sa mas maugma dapat, tama ba? Iyo. Correct. Aside from birth of our Lord, maugma ining Mas- dapat ining Pentecostes na ini. Kaya Oo. lang, Mhm. digdin, mahiling ta ang responsibilidad ta. Iyo. So empower pigtaw sa tuya na dapat gibuhon. Naigwa kitang responsibilidad bako sa diri, sa satuyang pamilya, sa tuyang komunidad. Oo. Tapos sa bilog na mundo. That's why, igwa baga ka ni mga global warming na Yeah. bako sa na Yeah. kita apektado. Kung ano ang pigigibuta sa pagtapok ng mga basura, apektado ang satuyang mundo. Okay? So, responsibility ang pighiling ta digdi. Oo. And then, kay punta din yan ang pagsabot kang Bible. Iyo, tama, Kaya, iyo tama. po. Sige po. So, ang iyo man po ang mga misyon na pigdadarata sa mga sakop. So, diyan po ang saradit na komunidad na mag-aadal, magdidiscuss Oo. kung ano ang mga tugon ni Kristo, kung ano ang maray na buhay ng Kristiyano. Opo. Okay. Sabi kang texter ta, magayon po talaga na nagbabasa man kitang Bible. Kaya lang kaya lang ako po personally, di ko po aram kung paano ang pagpuon. Sige, sana ang basa ko. Iyo nga Baka sa booklet lagi may basa kayo, di ba? Iyo nga ni Oh. po ngunyan Oh. ang mission, kaya Yan. yan na naman po ako duman sa Biblical Apostolate. Yes. Pag parabasa ka sana dyan, day mo masasabutan Yeah. talaga. Correct. Oo. So, ang Bible kaya, history of salvation. Yes. Okay? Mm. Yan sa Genesis. Mm. So, pag ano yan? Mm. Creation of man. Opo. Creation, Mm. tapos creation of man. Mm. So, sabi mo baga kasubago, babae, lalaki. Yes. Si Father Bombase. Si Padre Bombase. Babae lalaki sa nang create kan Diyos, di ba? Ayun po. Di ba? Mm. So, yan ang tapos nagkasala. Yeah. Pero, nagpromesa si Godfather na magpapadara magsasalbar. Iyo po. So, that is the whole Bible, is the history of salvation, kung paano kita tinubos ni Kristo na nabalik kiraray. Kaya lang, sa pagtubos ni Kristo, ikaw na kitang responsibilidad Opo. na padaguson Yeah. ang Yeah. pagkaraisa, pag-atamang kang mundo, Mm. pag-atamang kang creation. Opo. So, yun po iyan, ang gusto tang masabutan na ang cycle of a church cycle. Iyaon po dyan ang duwang ano yan, tema. Oo. Advent to Christmas, and Yeah. then pagpadagos na naman. Iya. Okay. In Balikan terms ta ka po, Sister Ami. Balik, unika, so kasabago na nagteg sa kuya, may required apong attire sa aga, sa Pentecost? Ay, wala man po. Hindi man po. Okay lang po. Pero ang Pentecost na dapat red ang color, tama? Yes, pwede Usually, man po, pwede yun man po. white. Red. Pero di man ki-requirement na, Hindi po. maski anong, wear your favorite colors. Basta pa ko black. basta pa ko black. Pero naka-black kaming mga tech team duman po. Ayun. Para ma-identify kami. Para ma-identify. No? Opo. Pero dahil man po hindi pong texter, dahil man po requirement. So mga bisita na maduruman, kung halimbawa dahil tama ba, may maduman na talagang imbitado, pero pwede man na magduman kung maski dahil ka imbitado. Tama? Iyo po, open Oh, to all. open po. to, correct, Open correct. to all. Okay. So, magayon man nga ni tamailing tag kung eventually po ang the spirit of Pentecost Yeah. should be in our home, in our community, especially sa parish po. So, eventually siguro pasiring ang direction ta. Yeah. Yeah. Okay. So, talking about that history and background kan Pentecostes tabi sa tuyang diocese, paano po inigari ma-i-deliver na nasa tamang direksyon ang direksyon tatabi sa mga maabot na aldaw? Si Sir Ami? O si Sir Pong pwede. Ano pang hiling mo tabi? Magayunon po ang structure kan sa tuyang diocese. Ang igwang mga different commissions. Siguro. No. Iyo. Oo. So, may ano ba nga ang mga commissions? So, Westec Flycy po. Okay. I Commission see. and worship. Duman. Oo. So, sa commission and worship siya. O mas kasabay sa iba pang mga commissions. Opo. Christian education. Oo. Di ko po actually to marami. Iyo. Commission on worship, Christian education, social Oo. concerns, Social concern. tapos Commission on family and life, Iyan. Commission on youth, Oo. tsaka clergy, ecclesial communities, syempre sa Samuya po. Opo, na oo. pinaga- So ining mga commissions na ini
ang different aspects po yan aspects, na oo. kaipuhan tuunan. Opo. So Pero sige po. ining Pentecost, kabilugan po iyan, Yeah. kagabos na iyan. Kaya yaon gabos. Yaon po gabos. gabos, oo. Deki kwan yan, day gabos na commissions involved tabi Ayun. yan. Yes po. I see. Okay. Sabi kan texter ta ay sandali. Sabi kan texter ta, good afternoon. Good afternoon po. Pentecostes. Yung po ang birthday kan simbahan, kang last year nagmisa ako, nagtaram so padi, happy birthday to us. Happy birthday, Tama. Sister Tama. Amy. Tama. Ayun po. Tama ba ka? Ayos man ini. Pagmugna kang simbahan. Ayos man. Salamat po sa imong pagtanda kung birthday mananggad pala. Balik ka tabi si Sir Amin. Di ba? Nata tayo nabud po ining Pentecost as in nata po tayo ni inapod na tama ba? Birthday kan sa tuyang simbahan. Balik ka tabi ito garara. Tangani na maidukaran tayo ng mga nagdanang ugon niya. Tamagayonon itong sinabi mo tabi ka sa bago. Ang bago baga maghali si Kristo sa panahon na yaon pa siya sa pag-edukar kan sa Opo. iyang mga apostolates. Pigparar sinda na mag-take over. Yeah. Yeah. Kumbaga, kaya pig-designate niya si Peter, si Pedro, na maging, kumbaga, pamayo. Ikang yan, no. Ikang yan. So, tinawan Panginoon. siya ki mga susi. Trabaho, yan. Susi kang simbahan. Tinawan siyang responsibility. Although si Peter baga kumahiling ta, man siya mas makusog talagang lalaki. Yes. Sa personality niya. No. In fact, so panahon baga kung dapat na didependera niya si Kristo. Nag-deny baga siya. Di ba? Oo. Depend-deny niya. Yaon sa iya ang kaluyahan. Pero, iyo po ini ang pag-abot ni kang Espiritu Santo. Opo. So pigtawan Ito sinda nakapakusog sa iya, no? Ipigtawan sinda ki mga gifts of the Spirit. So sa tuyang charismatic movement, iyo man ang mga gifts na iyan ang I see. strengthen of wisdom, understanding. Mga siring kayo ng mga gifts. Iyo iyan ang nagpapakusog kang sa tuyang kaluyahan. Sa bilang tao, difficile naman talaga yugon mo na yung magiging dakulaon pala magiging responsibilidad mo. So sinda baga nagkatarakot nga na ipakatapos kang naggadana si Kristo tapos nagkatarakot sinda. Pwede man sindang darakupon or Pero in fact, most of the apostles nagadan bilang martir. Nagsakit man talaga sinda sa pagpabalangibog ninda kang mga katukduan ni Kristo. Although 10 commandments manggirare ang pigtutubudan ta, pero to how to live those commandments. Yun ang hapot na dakulaon. Yun ang difficile. Challenge. Ito ang challenge, di ba? Sa buhay ta. So, iyan ang kadipisilan kang kuyang kang sarong Kristiyano. Yes. So pag-decider kung ano ang dapat. Yung baga, bata habang nag-ibo ka, dakuno bagang mga challenges, dakuno na mga ulang, paminsan na... So ang Holy Spirit, sa tuya, iyo man na nagpapakusog. Kung tapos nagtatao sa tuyang direksyon. So sa simbahan mo niyan, yun na nga itong mga different aspects ng commissions. Iyo iniman ang mga kaipuhan na pagsararoon. So ang Holy Spirit yun nagigiya ka ning simbahan na may mga different aspects matawan ning maray na paghiling tapos magkasararo sa indang paggigibuhon. So digdi sa ano sa diocese. Iyo po iyan ang igwang different commissions. Iyo yan ang ihiling po, for example ni Bishop, kung ano ang mga aspektong dapat na tuunan. Ang sarunganing kuyan ngunyan is very important po ang communication.
Ta kunya baga sabi mo nga ni sa mga AI. Iyo Oo. baga, iyo baga. Ta kung iyo na sa na ang madadangog kang mga kabataan, iyo na ang pagtutubudan ninda. So kay po yaon talaga ang guidance kang Holy Yeah. Spirit na ayan mga fake news or Apo. mga konseptong medyo makakataong kalibungan sa mga Totoo, aki. totoo. Oo. Maibitaran. And then so naiiling diyan po yan sa pag-aral sa Bible. Yes, very good. Okay. Sandali lang to si Jimmy. Garayaon po sa ligaw. Si Jimmy na salita, no, may dagdag sigurong informasyon. Pinurwad nga na sa kuno Jimmy so contact ni Father Libby kita sa all. Jimmy? Hello, Jim? Kami, Jim. Naputol na si Jimmy. Si Father Libby kita sa Leon Chairman kan Commission, tama? Ay, Opo. Commission on Ecclesial Community. Ecclesial Community. So, siya ang ma-welcome. Opo. Balon taron na apudan si Father Libby. Handa mo niya si Father Libby. Hindi ko po alam. Baka nasa parokya ba? Iyo nga. Anyway, sige, i-text na muna para sigurado. Alright, so si Jimmy, okay na? Yaw na si Jimmy sa, naputol na si Jimmy? Naputol na? Okay na, tabi Jim? Okay na, Jim? Jim? Yes. Na? Yeah, Bibi, maray na hapon. Maray na hapon. Maray na hapon Mm. sa mga barantabay, sa mga bisita mo dyan. Dahil ko saro-saro. Dahil ko man, Apo. bigla lang ako sa maribukon na digdi. Nagbaba lang ako digdi sa nagsakatagop, pero nagbaba na ako ngunyan sa quarter ni, sa room ni Father Pau. Oh. Parang doon. Kura paro ko dyan sa ligaw? Oo. Digdi sa St. Stephen Proto Martyr Paris. Yaon digdi sa baba paguna ko nga ni may misa pero sabi ni Father Pao parang recollection ini kan mga Sintang host dyan sa ligaw? Tala na dyan dyan sa harang na simbahan niya sa gymnasium? gymnasium kan ligaw Kan ligaw? Tadyang gigibuhon sa aga? sa inutan. Chainotan, correct. Pero base digdi kay Father Pao ta naglapay kita ta nga ni na makakuha kita ideya and di ba pa na informasyon manungod sa activity sa aga sa 2025 Pentecost celebration tabi BP naghagad siya ki sore ta dahil siya ki masyadong informasyon mayanungod sa sharing na bagay. Tan in charge da si Father Libby. Iyo man talaga. Tayo ang chairman kan commission. Nagkataon siya na Sa ligaw gigibuhon. naglilibot na kaya yan activity na yan tabi Yeah. BP. Iyo, Last iyo. year yaw na yan sa tabako. Iyo. Sa tabako, ngunyan digdi sa Ligaw City naman. Ngunyan ginibo na lang ni Father Pao pinagtaw sa tuya si number. Oo. Then siya na lang daan na makapagpaliwanag Yeah. with regard sa mga activities sa aga tabi BP. Yes, And yes. then aram niya sana na udto sa aga may banal na misa Yeah. digdi nagigibuhon sa simbahan tabi. Opo. Okay. And nagihan ko man digdi so mga pulis, so deputy Chief of Police del Valle, nakahuro niya ito kunigwa ki koordinasyon sa sayin data niya ko ba kadakul na mga bisita sa aga. Medyo matraffic dyan sentro. Oo, Sa parking pero, area. As of now, parang dai pa manda siya nin informasyon na may koordinasyon, pero kayang i-manage. May iwas man yan. Palibot kang gym. May iwas yan. Maan pulis kan ligaw kadakol nakalatag nga kami digdi. Oo. Dahil man ki problema kung dakulan mga bisita sa aga. Oo. Okay. So, yun tabi BP nag-pull out na nga niya ako digdi sa simbahan. Dahil nga ni kay itong paghinguan niya to na makakuha pakipapan ng mga detalye ba informasyon. And salamat tayo na nga ni Yeah, Father Libby. Oo. Yan na dyan sa mga pagiriba. Okay. Yan sa stasyon na sa bisita mo tabi. Okay. So yan ang sa mga dagdag na informasyon. Halidiki sa Ligaw City, Jimmy na salita di si Jimmy nyo. Sige daw, balikan ta daw nga tabi at Sister Ami kung nata inipigi ikot sa tulong anong apod ka yan list. How many vicariates kita ngunya? Anom na po. Anom na kita Iyo po. Pero pigi-ikot ini sa 3 districts District, kadayo. yes. Natangani po pigi-ikot. Dati pwede man digdi sa 2nd district Manangan. Oo, Natapos ta pigi-ikot ta Manangan ini sa 4th district. Pigi-ikot na po, tanganing sa mga duman sa lugar na ito, may Yeah.
may panahon man sindang makapag-attender talaga. Oo. Although eventually nga ni siguro gigibuhon iyan by parish na. Oo. Ayan talaga. Oo. Kaya lang pigiling ta na kung ano su sistema baga kung paano Iyo. mag-observe Mm, kang mm. kapistahan. Iyo. So iyo. eventually yaon po diyan. Kung per parish or per vicariate? Per vicariate pwede man po. Pwede man, di ba? Pwede man Per vicariate. vicariate. Oo. Tangani nagarikuan. Oo. Mas mahiwas. Iyo, tapos katubaga tulusan ng vicariate ta. Iyo. Kanyang ginibo ng ano. Oo. Tanganing kumbaga may may community sa mga parishes na magkaararan eh. Yeah. Pwede man sila mag-organize Mm. ng mga activities. Mm. Arog man nga ni po kaya nang pigigibo mi sa Biblical Apostolate Opo. by vicariate. Mm. Oo. Mm. So may panahon man na sa mga parishes within the vicariate. Opo. Magtitiripon man sinda, tanganing ko baga kung anong gusto nindang Iyo. activity, iwan ang mangyayari. Magayon. Oo. Magayon. Yan ang mga directions na Iyo kung po. mangyari ano. Ngunyan nga ni po baga po, father. Ayun tabi, sister. Delikado yan, ha? Pig-uusutan na ngunyan, so, cosplay. Okay. Iwan ang sarong pigigibuta sa biblical. Magayon yan. Appealing yan sa mga teenagers. Maski diba? na po usog ka. Maski ako nga gusto ko mag-cosplay man. Yung po, nga ni masabutan nila kung anong role ni Moses. Siring kaya. Ika nga si St. Peter, ano nga yung role mo, di ba? Ayun Sa po, cosplay. oo. Magayon yan. So, Ikakuyahin, so nagtintar. Ako gayon, so nagtintar. Ako so nagtintar. Yung tanganing feel ninda kung Diba? so mga Iyo baga. So, mas talagang makuha mo ito, ma-internalize mo kung ano Iyo talagang po. sitwasyon. In past observance kang Pentecost, Apo. gwa kita kang pig-reenact ninda kung ano sa nangyari. Wow. So Oo. mga youth naman kaya na Yes, nag-reenact. yes. So Oo. nagkatiripon sinda. Tapos so pag-abot bagang sabi ngayang tongues of fire. Yes, Oo. yes, Ipaagi yes. ninda iyang sa garing pagbayli. So Oo. may mga kung garing ngaya pandango sa ila. Yeah. So tanganing ma-feel ninda kung Yeah. tapos na ini, gabos ini gari manifestation of the power of and gifts of the Holy Spirit. Yes. Kaya tapos nahiling tawan po pig-emphasize naman digdi ang role of Mama Mary. Opo, Sa opo. gabos na celebration takang Pentecost, diyan po diyan ang image king ina and then especially sa tuya digdi sa tuyang diocese na Our Lady of Salvation. Opo. Ang Pentecost talaga si Mama Mary yaon sa katahawan kang mga Ayun. Actually, iyan po sa rawang hapot ko talaga sa imo. Kung nataiyaon dyan si Mama Mary sa celebration na yan. Sige na po, paki-expound tabi. Very Sister important Ami. po bagayan. Ang maski nga ni ang conception of Jesus sa paging tao ni Jesus. Si Mama Mary ang naging gari ina. Yeah. Oo. Yeah. So he conceived by the power of the Holy Spirit. So yaon talaga ang si Mama Mary Apo. yaon sa iya ang Holy Spirit. Tapos during the crucifixion, Opo. pigtao man baga sa tuya siya. Iyo. Oo. Iyo. Tinaraman niya duman sabang nakapako pa si Oo. Jesus sa cross, Oo. di ba? So sa paagik ni Saint John, Yeah. okay, Mm. na pigtao niya bilang sarong ina. So, iyo man ang nagiging Okay, ano sa sabi kwan? 7 last words, di ba? So, Iyo nga po. so sinabi niya kay Saint John Buddha, kay Mama Mary. Tapos Apo. so iya man si Mama Mary the mother of the church. Iyon, iyon. Kaya yaon siya duman, importante pa very niya. important po. So diyan man masasabutan taman ang role of Mama Mary Opo. sa pag-adal kung ano ang nangyari sa sa Pentecost. So she was in the center of the cenacle. Wow. Oh, Okay. Sige po, baka may nalingawan ako. Ano pang gusto tatabing idagdag tabi Sister Ami muna sa background in history kan Pentecostes tatabi? So, iyo po, kami imbitado nga boss. So, libre po ini. Yan. Kung ta medyo maabutan king alas 12 sa mga harariyo, magdara na po Kanya-kanyang pack lunch. Mo pack lunch. Yeah, So, magayon yeah. man po yan ta kumbaga naghihiraras. Iyo
Iyo Magayon baga. man po, bagagari man so, the feeding of the multitude. Yes, Nga yes. nagkakaong gabos. Iyo baga. Nag-share. Bara Oo. pag dakol na ere ba, mas kilit ang pagkaon, makaskas ang basog. Okay. At sisay po ang mga attendees, I mean expected attendees tabi, Ate Jean sa aktibidad? Although kita Opo, mismo opo. ng mga live ko, Ini etc. po kaya, Kuya Hen, naka-disseminate po sa mga parokya Opo. under PPCs Mm. po. So ang expected ta po sa mga taga-parokya na yan sa satuyang mga sa dioceses. Opo. Siyempre, bako sa na po mga taga-parokya, so mga ano yan, members man po kang manlain-lain na mga ano yan, mga organizations. Siyempre, susamuya po mga organizations kang Yeah. ecclesial movements and communities. Yung Opo. El Shaddai, BCBP, Couples for Christ, Missionary Families for Christ, JLO, Opo. Neo Catechumenate, Neo Catechumenate, dakulon po yan magpadara. Iyo. Oo. Mm. Tsaka, charismatic, po, yung VVCC. oo. Tsaka, ano yan, yung GSG, naligawan ko sa GSG. Oo. God's Spring of Graces. Yeah. Charismatic Okay. group man po siya, kaya lang Okay. yan sa, ano yan, sa St. Raphael. Ayun. Hello po Opo. sa Indo. Oo. Baka po ba nalang mga ano siya pan mga grupo na dapat natong acknowledge Commission on tabi. Family in Life naman. Commission on Family in Life. Okay. Sige. Opo, sa commission So eh. sa imo nalingawan mo ate. Sa Westec Flycy. O sa Westec Flycy po. Kompleto na. Opo, mag-queen mo po girari kita. Magsarabay man po girari kita digdita. Oo. Siyempre, yan po kita baga sa lindong kan sa tuyang simbahan. Yan po po Yes. kita dapat ano yan, Yes, yan, formed kita dapat. Dapat nga rin po, Kuya Hen, Opo. member kami kang gabos na mga ecclesial movements and communities. Tangani po na, kumbaga, bako sa na kami mga misyonaryo. Yeah, Kundi kami yeah. man po may pagtubod man kami sa samuyang naarog kan samuyang mga organization, religious organizations. Yeah, inaagihan. okay. Basta balikan ko lang ha. Sa aga po, ang poon is eksaktong 8 o'clock. Pag 8 Eksaktong o'clock, 8 o'clock mapoon po. kita. Kan programa duman sa Ligao City Gymnasium. Opo. Okay. ang endcam program is ang misa na ang ang misa po si Bishop Si Bishop Bong. Jo Bong Bailon. Okay. Opo. So half day. Basta Half ho day. na. Sige do tabi. Pakiulit do tabi gari Ate Jean ko na gusto tang ihira. Sige po, go ahead. Ang Yan, sarap yan. pong tugon ko, Kuya Henry. Opo, Ay, sumangali po digdi sa Legazpi, kung pwede po na mag-agisin na duman sa Ginubatan sa Iyo. kasi ring ulala kasi ma-traffic po masyado duman sa part kang Morera, Ginubatan, Albay. Iyo. Oo. Yan. Ang lusot ninda ka na ligaw na talaga Ligaw po duman sa diversion. Opo, diversion na Opo. ligaw. So, may alternate route na pwedeng agihan sa Opo, aga. so naagi sa ulala, kasi Oo. Masarawag, tapos malapit Yeah. ng pasiring ng ligaw. Opo. Sige po. Ano pa tabi Ate Jean niya dyan? Okay Gusto po. mang ihiras tabi. Ang gusto mi pong ihiras digday, ini po na pangadjion sa pagselebrar kan Pentecostes. Ay, sige, ano daw kung sa last part na yan? Okay Very po. closing. Closing po, tama sa ba? closing Closing. na Ayun, lang. i-pray ta ito Opo. na closing. Sige tabi, Sister Ami. Baka may nalingawan tabi. Ako, ano pa tabi ang gusto mong idagdag tabi? Tigo, pakita ki 10 minutos. So, busunta ng halawin oras mo ta. yan. Busunta ng oras. Tanganing biyo-biyo pa. Ang gusto ko pong Para sa mahal na Diyos, so busunta yun yung programa. Ilan, regalo sa tuyan ni kan mahal na Diyos, ihiras tamang para Okay sa tao. po. Sige po. Ayan. Ang sarap po sa gusto ming ihiras digding na hapon. Ito po na direction kang Pentecost, Diocesan Pentecost. Kasi po baga kita nagsiselebra ng 15 years. Opo. Imagine when Kuya Hen, ang halos ang Parang program ni kailan po. lang, ano? Parang kailan parang lang, kailan ano? lang talaga. Kung mailing indo po, kung permi ka mong nag-aaratindir ka ini halos pare-pares man sana po ang programming. Yan. Pero Ako nga di ko natatandaan ko gari kada Pentecost celebration yaong kami. Ayun ako. nga di po, opo. Yung natatandaan, imagine 15 years na Pero celebration. pagmati ko po, Kuya Hen, garo, so first time ko pero may mag-gibo ka ini na nakaka-excite. Yeah, So pag ma-anticipate ka kang ano kang mangyayari.
Iba po ang feeling talaga kapag ano yan, Yeah. pag nagigiribo kami kaini yung activity na ini. So, siguro, nailig ko sa mga audience man, yun po ang excitement na namamatian ninda. Opo. Dahil bako sana po sa duman sa mga sa acts, sa praise and worship, sa mga ano yan, kundi mga mensahe po kan sa mga speakers. Yeah. Iba-iba Yeah. po at saka syempre of course so Eucharistic celebration, iba ang mensahe pirme. Yun ang namamati iming ano yan, bago pirme sa Opo. ano yan pag-celebrate kan Pentecostes. Mm. Kaya it is always something to look forward to po baga. Yeah. Ang Yeah. Pentecostes. Magayon, Maski pare-parehas ang program. Yes, yes. Opo. Sister Ami, tabi. May gusto kang Naubos. idagdag pa? Excited na kayo Tanganin para na, sa aga. Ano yan? Baka may gusto kang acknowledge whatever, tabi. Sige, tabi. So, we hope na dakul magayon ang we are praying na magayon ang Oo. panahon sa aga. Yeah. So, rain or shine po. Yes, yes. Inuwahon tang makaabot. Pwede magalita ang gym dyan sa Ligaw, magayon. May pong problema. Okay, oo. So, tanganing, kumbaga, yung nga ni ang, kung nagkakatiripon kaya, baga, yaon talaga ang excitement. Yeah, yeah. Tapos, especially, ang sarap ang aspekto digdi po would be healing, Yeah. especially sa may mga kamatian. Yun. Oo, pwede Okay. man po ang, ano, and pigpe-pray over kaya ang mga tawong Duman. nakarating. Oo. Ayun Oo. po. Okay. So, iyon po yan ang sarong aspect. Pero garo day kung makaabot si Father Momoy, pero imbitado po siya. Opo. Opo. Ano pa? Ay po, so ano, sarap pa kaya sis, ano, so direction talaga. Nalimutan ko kaya sa bago, so direction talaga Yeah, ng ano sige yan. po. Kasi po Okay. ang ano yan, ang Pentecostes na po, dahil na siya nagtatapos dapat sa program. Yes. Sa Iyan ang activity na challenge. kan Pentecostes, Oo. kundi mapadagos po ang pag-mission me. Kaya nga po sa mga sharers na pag-irimbitaran me, yun po ang mataunang inspirasyon Yeah, sa samu yeah. yung mga ano yan, mga parishioners, sa mga leaders kang ano yan, kang sakop sa mga barangay. Ang ano po na kumbaga maka-feel sila na ay wow, magayon pala ngaya ang pag-mission, magayon ang pagmati kasi ako sa diri ko ang masasalba, ako sa pamilya sa diri kong pamilya kundi magayon sa pagmati na maihiras ang pagtubod. Opo. Sa ano yan. Kasi mailing po rin duman Kuya Hen, kung ano sa mga kadipisi na inaragihan talaga kaini yung mga sakop organizing teams. Ayan. Pero na ano po ninda ito na kumbaga na pagtagumpayan ninda sa mga kadipisi na ito dahil sa banal na espiritu. Wow. Nakapakusog po talaga ng pagmati. Yes. Kuya Hen. Iyo baga. Maski po baga sa pag-oral daw tang ano buhay-buhay na paguna ta hopeless kita wala na kitang ano yan pag-asa sa mga bagay na paguna ta grabing problema. Yes. Yes. Pero pag nag-upload kita sa banal na espiritu. May resulta yan, sigurado. Balikan ko sinabi ni Sir Amel, duman sa activity sa aga, pwede kang makareceive ki blessings. Pwede kang ma-heal kung ano man ang matian mo, emotional, physical, or whatever. Pwede kang makareceive dumang ki, ano po ka, gifts, no? From the Holy Spirit naman sa pagtiripo na ito. So, importanteng yaon duman kita sa mga gusto talagang matender sa aga. Ayun po. Sige po, si Sir Iyan Amel. po dyan, gari mas inyo ang pinakadakulang ayuda. Yan ang ayuda. Di ka pati mapila. Di ka mapila. Di ka Tapos, mapila. ang Ang ayuda dyan, nag-uuran. Iyo po. Biyaya Tapos, ali sa Holy Spirit. Depende po kung ano ang pangangaipo mo. Iyan. Iyon man ang ano. Buda, kung ano talaga so gifts mo, itong pwedeng ma-develop sa Iyo mo. po. Pagyaon ka dyan. So, di magngalas, kung paguli mo, garo ibang kwan mo, ibang dating mo, di ba? Gari, pirmi kang gari maugma. Iyo po. Na di ka po nag-uulok kisulo, di ba? Iyo, nag-uulok kang kisulo. Iya baga, at least sa kaugmahan, biyaya sa imo kan Holy Spirit. Okay? O sige po. O kung dahil na po kita na gustong ihiras, siguro po invitasyon na muna sa mga listeners ta. Pero sabi ko nga ni, sulas po itong prayer tabi para sa satuyang Pentecostes. Gawin tabi. Ate Jenny, kano, invitasyon na muna tabi. Sige po. Iniimbita rami po kamo gabos, sa aga, sa Aldaw kan Pentecostes, sa birthday po kan sa tuyang simbahan. Magkakaiba po kami actually ning ano yan, ning sarong
pasabog. Yeah. Pasabog talaga. Oo. Kasi po, Halis sa Holy Spirit. halis sa Holy Yeah. Spirit po. Actually, ini po sa pighira sa muya ni Bishop Bong kan nagkaigwa po kami ni consultation meeting sa iya. Apo. Kasi po igwa siyang kumbaga dream Yeah. po, inspiration para sa satuyang diocese na kung sa ini pong 15 anyos kang Pentecostes, di siya masasayang na magtatapos lang siya sa sarong programa lang. Kundi maglalawig siya, kumbaga ma-reach out sa gabos na mga nasa laylayan, most especially sa mga yaon po sa mga barangay na dapat sindaman makakaintindi kaini po na Pentecostes bako sa na po digdi sa diocesan activity. Yeah. Yan po ang Opo. saro sa direction kang Yes, ayan, very good. Pentecost. Sister Ami. May day ko pala na-emphasize Oo. kasi bago pa. Ini pong bagang pagpuon ka anin sa kang 2011. Inspiration man ini ni Ate Dita Peralta. Okay. Didit oo. Peralta. Yeah. So yan po si Dita. si mother ni Didit. So mother. Oo. Yeah, okay. Kumbaga ang small talk nga ni iyo Iyo baga. Kahit Ang- yun yung telefone. Diyan po na nabundar. Sumama palan. Oo, gari Ni inspiration niya na Ate Det. yung nga ni nahiling niya na gari bakong kompleto celebration kang Easter na matapos O na taga ito ba nang kasabay sa mga programa ta? iyo po. Diba? Oo. Dumambagang kun minsan Yeah. to Duman ang isnakan. Iyo talaga, natandaan ko. Oo. So nagduman po kami kay Bishop napigiling mi ini. Tapos nagtabi tama mananggad nga iyan. Oo. So duman po nagpuon. Yeah. Oo. Opo. So, inspiration man ito hali sa Holy Spirit. Yeah. Kung kita baga ang pipasabungan kung ano ang gusto niyang mangyari. Yes. So, 15 magayon. years na po and going strong. Oo. And yan po dyan talaga ang riyak ng Espiritu Santo. Yes. Opo. Deka na pong invitation tabi, Sister Ami. Giraray. Ika naman daw baka may kwan tabi. Bago ang closing, ang prayer tabi na itataon ni Invitation na si invitation tabi. May gawa kang gawa pa. May invitation ka sa gabos tabi. Tag-invita na ka sa bako. Baka ika naman tabi. Ika Ako naman. naman. Ika naman. Sige tabi. Okay, so magayon lang po ninyo na may panahon kita na pigtatao sa tuya na magkasararo kita sa pag-obserbar kang fiesta kang Pentecostes. Yeah. So, day kita digding masasayang. Yeah, Ang panahon ta mabibiyayaan po kita. Kung ano man ang sa tuyang pigmawawot, Apo. kung ano man sa tuyang pinagkahagad, ini po ang panahon na makapila kita. Yes. Sa dakulang ayuda. Sa pinakadakulang Hali sa ayuda. Espiritu Santo. Ayun po. Yeah. Okay, salamaton po sa inang dua. Pero bago kita pwede magtapos sa po ang prayer na pwede tayong ihiras sa mga paraan tabay. Yes, pan Marisite. Sige po, ako na lang si po. Ate Jean. 11. Sige po, Ate Jean. Po, mga G, sa pagselebrar kan Pentecostes 2025. O banal na Espiritu, ika ang panugaan ni Jesucristo na pinadarakan Ama sa aldaw kan Pentecostes na magin para surog kan simbahan sagkod paman. Pakusuga kami kan sa imong mga balaog nin kadunongan asin pagsabot sa paglakaw ni sa dalan nin katanosan asin kabanalan bilang mga saksi nin pagkamuot asin pagkahera kan Ama. Tabangi kaming maisabuhay, asin maihiras, anarhay na bareta, sa samang mga pamilya, asin sa samang banwaan, asin maibalangibog man, sa bilog na kinaban. Tanganing mapadagos, ang pagbago kan lawag ng kinaban, sa ngaran ng hustisya, asin katanunongan, susug sa kabutan kan Ama, sa ngaran ni Jesucristo sa mga kagurangnan. Amen. Pagumawa ng Diyos Ama, ang Diyos Aki, asin ang Diyos Espiritu Santo, na namubuhay asin naghahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Sa aga mga tugang maghirlingan po kita sa Ligaw City Gymnasium. Alas 8 po ni Naga. Eksakto yan. Mapon po ang aktibidad. Duman para po sa tama ba? 15 po. 15th Pentecost celebration. Samuyan na po inita. Ipapost ko po sa muyang social media. Opo.
Salamat po. Thank you so much. Salamaton man po si Thank GB, you so Kuya much. Henry. Yeah. And then sa DCGB. Salamaton sa inyong duwa. Na-miss ko kamong duwa. Sa kasunod na taon, Iya, magkaigwa naman Ibalik na itong Ayun po. 9 preto, 9, di ba 9 days? 7 ito? gifts ito po. 9 kaya, days. so 9 iba. Dira days. ito? 9 days. Sa program, 9 days. sa program, 9 Saturdays ito, di ba? 9 Saturdays. Ang last Saturday ito, so, Yun na po. So, kapistahan. Saturday before the Pentecost. Ayun po. Yeah. Welcome po yan. Welcome na. Okay, mga tugang, salamat kan sa inyong pagkantabay. Ini po ang lalaking hindi inumaga. Thank you po. God is good all the time. Mabuhay. Ang oras hatod sa Indokang. Artisan